pangugasion bani perbikaton ai. Ondo goran ni kopala ni sadea marsa taopung pakon tarombo di sadea natakok rak pakon aku kun Babil sanggah parajeo ni Raja Artasasta. Kumbani ginopar ni si Pinehas si Gersom, kumbani ginopar ni si Itamar si Daniel, kumbani ginopar ni si Daud si Hattus, anak ni si Sekanya, kumbani ginopar ni si Paros, si Sakaria rak pakon dalahi hasoman ni saopung 150 halak bueni. Kumbani ginopar ni si Pahat Moab, si Elio Oenai, anak ni si Seraya, rak pakon hasoman ni 200 halak dalahi. Kumbani ginopar ni si Sattus, si Sekaya, anak ni si Jehasiel, rak pakon hasoman ni 300 dalahi. Kumbani ginopar ni si Adin, si Ebed, anak ni si Jonathan, rak pakon hasoman ni 50 halak dalahi. Kumbani ginopar ni si Elam, si Jeraya, anak ni si Atalia, rak pakon hasoman ni 70 halak dalahi. Kumbani ginopar ni si Sepatia, si Sebaya, anak ni si Mikael, rak pakon hasoman ni 80 halak dalahi. Kumbani ginopar ni si Joab, si Obaja, anak ni si Jehiel, rak pakon hasoman ni 210 halak. Kumbani ginopar ni si Bani, si Selomit, anak ni si Josipia, rak pakon hasoman ni 160 halak dalahi. Kumbani ginopar ni si Bebai, si Sakaria, anak ni si Bebai, rak pakon hasoman ni 20 halak dalahi. Kumbani ginopar ni si Asgad, si Johanan, anak ni si Hakatan, rak pakon hasoman ni 110 halak dalahi. Kumbani ginopar ni si Adonikam, aima narohkun pudi, anjah ondo goran ni sadea, si Elipelet, si Jehiel pakon si Semaya, rak pakon hasoman ni 60 halak dalahi. Kumbani ginopar ni si Bikwai, si Utai pakon si Sakur, rak pakon hasoman ni 70 halak dalahi. Jadi hupatuku masadea itopini bahbagal namardalan ku ahawa, anjaha marsaran ma hanami ijai tulu ari dokahni. Jadi sanggahna hupardiate halakna mabui ai pakon malim, sengdong jupah au ijai kumbani anak ni si Lepi. Halani ai kusuruh ma nama ngalop si Eliezer, si Ariel, si Semaya, si Elnatan, si Jarib, si Nathan, si Sakaria, pakon si Mesulam, aima kopala-kopala, pakon si Jairib, apa si Elnatan, aima halak na maruhur. Jadi babakit masadea marayak si Iddo pambobai ihuta kasipia, anjaha huatahon ma hubani sadea, aha si hatahonon ni sadea hubani si Iddo, pakon hubani saninani si Parugas, i rumah panumbahan ihuta kasipia, aima ase itongos benami si Parugas di rumah ni Nebata. Jadi ibuan ma benami, halani tangan ni Jehovah nalayak aido ibabu nami, sada dalahi na pentar kumbani kinopar ni si Makli, anak ni si Lepi, anak ni si Israel, aima si Serepia, pakon anak ni apa saninani 10 halak. Sonai homa si Hasabia, anjaha hasoman ni si Jesaya, kumbani ginopar ni si Merari, rak pakon saninani apa anak ni sadea 20 halak bueni, tambah niai 220 halak si Parugas di rumah panumbahan, aimana tinotapkon ni si Daud pakon kopala-kopala, gabe suruhan ni halak Lepi, ganupan sadea tarsurat bedo guranne. Dopai ting-tingkon ma ijai, itopini bah ahawa ai sada parkuasaon, laho paundukon uhur nami ilobeni Nebata nami, mangindohon kumbani pardalan nalihar ben nami, bani anak nami apa ugas-ugas nami. Ai maila duau mangindohon humbani raja ai bala pakon bala si parkuda, laho mangondingi hanami dokpak musuh i tongah dalan, ai domma pala ihatahon hanami dokpak raja ai sonon. Tangan ni Nebata nami du ibabu ni ganup na mangindahisi gabe hadiaron ni,
tapi gogohni pakor rengisni do mengimbang ganup halak na mana dikonsi. Jadi markuasa ma hanami anjaha mangelek-elek pangurupion ni nebata pasal ai, anjaha itangihon do elek-elek nami ai. Dupai hipapulik ma 12 halak kumbani kopala-kopala ni malim, ai ma si Serepia, pakon si Hasapia, anjaha 10 halak kumbani sanina ni sadea makkasomani sadea. Anjaha huting-ting hubani sadea pirak, omas pakon parugas, si bere-bere hu rumah ni nebatatta, ai mana ni layak na kon ni raja ai, panuturu ini raja-raja apa haganu pala Israel, bahen kalangan. Bueni na hutimbang ai bani sadea, pirak o 650 talenta, parugas pirak 100 talenta, pakon omas 100 talenta, ambah ni ai 20 panginuman omas na marharga 1000 dari omas, pakon 2 mangkuk tembaga na marhilong, dos jengesni pakon omas. Dopai ni kuma dopak sedea, napasing do na siyam bani Jehovah, parugas aipe napasing do, anjaha pirak pakon omas ai si bere-bere kumbani rosuh ni uhur doai bani Jehovah, nebatani opung na siyam. Jaga anjaha ramot kon na siyam main, paima ipatimbang kon na siyam in ilobi ni situa ni malim pakon halak lepi, apa kopala ni hala Israel marsa sa opung i Jerusalem, ibagas kamar ni rumah ni Jehovah. Jadi izalo malim pakon halak lepi ma pirak, omas pakon parugas, nadop tinimbang ai, laho mambuan ai hu Jerusalem, hu rumah ni naibatatta. Parbikat anjaha pardasi Jerusalem. Jadi bikat mahanami kunbah ahawa ari 12 bulan sada, laho mardalan hu Jerusalem, tangan ni Jehovah do ibabunami, anjaha ipaluah do hanami kun tangan ni musuh pakon kumbani parrapok itongah dalan. Dukdas hanami Jerusalem marsaran mahanami 3 ari ijai. Popat arihon itimbang hanami ma pirak, omas pakon parugas-ugas ai ibagas rumah ni nebatatta, laho memberehon ai hubani malim maremot anak ni si Uria, hasoman ni si Eleazar anak ni si Pinehas, hasoman ni sadea ai 2 halak lepi, si Josabat anak ni si Jesua, pakon si Noaya anak ni si Binui. Ganupan ai ihira anjah itimbang ma, anjaha isuratkon porat ni haganup. Bani panorang ai, ibuan halak naduk tarbuang, naduk mulak hun habuangan aima galangan situtungon hubani nebatani si Israel, 12 lombu manguras ganup Israel, 10 onom biri tunggal, 70 anak ni biri-biri, anjaha 10 hambing tunggal bahen galangan pardosaon, ganupan ai bahen galangan situtungon bani Jehovah. Dupai pada sadia ma surat parentah ni raja ai hubani wakil ni raja ai pakon hubani parraja ai idi parni bahbagal ai, jadi ibere sadia ma tupak ni hubani bangsa ai apa hubani rumah ni naibata. Peraturan na binahin ni si Esra bani halak na membuat boru kumbani halak si paju begu-begu. Dep salose ganupan onde rohma pangituai marayak au ninima. Ia bangsa Israel malim-malim apa halak lepi seng ipapulik sadia dirini kumbani bangsa-bangsa na inaguri ai apa kumbani hasamboron na hinarjahon ni sadea kumbani halak Kanaan, Het, Peres, Jebusi, Amon, Moab, Masir, pakon Amori. Aibut sadea do guru ni sadea bahen parinangon ni sadea, apa parinangon ni anak ni sadea. Gabe agu bonih nama pasing ai rapakun bangsa-bangsa si paju begu-begu na inaguri ai, anjaha kopala-kopala pakon si pambubaido na parlobe na mandalankon hajahaton ai. Jadi do kutangat ai, kurigati ma pakaianku pakon mantelku, kutariki jambulan ni lukku apa gumisku, anjaha jut uhurku kundul. Jadi marrohan ma hulambungku hagenuk halak na marhabiaran bani hata ni nebatani Israel, halani palanggaron ni halak na mulak kun habuangan ai, tapi anggo au jut do hurku kundul rosi panorang panggalangon udare.
Tapi bani panorang panggalangokon budarini ai jongjong maahu kumbani parpuasan kai marpakaian apa marmantel na marigat marrogok maahu anjaha pahirbang matanganku haduasi kubani Jehovah nai bataku dopai nikuma ham nai bataku maila doau anjaha mabiar padirgak bohikku dopakam ham nai bataku aidomma isalkui hajahaton nami ulu nami anjaha salah nami sundol dasku nagori atas kumbani panorang ni opung nami nari rosi sedari on ibagas salah baggal duha nami anjaha halani salah nami do asi padas hanami raja-raja nami agi malim-malim nami hubagas tangan ni raja-raja ni nagori-nagori ai hubani podang hu habuangan bahen si tabanon takon hubani habadoron natalar songon namasa sadari on tapi anggunuan jupahan hidup ni hurdo hanami humbani Jehovah nebatanami ai isebai ope manggolu sima-sima benami anjaha ibere do benami arihan ibagas ianani nama pasikin ase ipalihar nebatanami matanami anjaha iapohi hanami otik ibagas parjabolonan nami ajabolon do hanami tongon agepe sonai sing itadikon nebatanami hanami ibagas parjabolonan nami ai tapi ijuljul do raja ni Persia maridup nihur benami gabi iberi hanami utik marhosah laho pajongjong rumah ni nebatanami anjaha paulihon nama seda ijai anjaha ibere do benami sada tembok paronding ondingan ijuda pakon i Jerusalem aipe aha mahatahonon nami ham nebatanami dopon aidomma itadikon hanami titahmu aimana tinonahkonmu marhite kumbani pamangan ni juak-juakmu sagala nabi nimu ia tanoh sisolukan ni maai tanoh na butak doai ibahin bangsa-bangsa marhite hasamboron ni sadia ai buk doai kumbani ujung ku ujung ibahin habutakon ni sadia ai halani ai ulang ma bere hanima burunima hubani anak ni sadia anjaha ulang ma buat hanima boru ni sadea hubani anak nima atigan pelang bulih tupakon nima sadea mardame-dame anjaha sonang aselambin margogo hanima anjaha ipangan hanima hadiaron ni tanohin anjaha tianon nima inda subani kinopar nima rosi sadokah ni dokahne anjaha mardingat hagonuk nadok sogok benami halani pambehenan nami nabajan ai pakon halani salah nami nabue ai anjaha mangidah nahurang ope panguhummu benami ham nebatanami dumu kubani hajahaton nami anjaha sonai bueni ope sima-sima namanggoluh ibere ham benami mitor patut manamin ulak konon nami mangose titahmu anjaha marsibuatan boru hanami pakon bangsa siha gigihonok konon ailang patut mamaringit ham benami anjaha siap hanami bahenonmu sada pelang tading atap maluah ham Jehovah naibatan Israel na bonar do ham ay tading do kun benami sima-sima na manggolu songon natalar sadari on tonggor hamma jongjong do hanami ilobemu ibagas hasalahon nami ise pelang natahan jongjong ilobemu ibagas pambahenan na sonon jadi sanggah martonggo ope si Esra anjaha mambahen pasopot konon bani dosa tangis anjaha marrogop ilobe ni rumah ni nebata martupuma hulambung ni kumban hala Israel sada tukuan na bagal tumang dalahi naboru pakon dakdanak doruk-doruk do bangsa ai dopai roh mabalos ni si Sekaya anak ni si Jehiel kumbani ginopar ni si Elam ninima dopak si Esra domma mangosepadan hanami kubani nebatanami halan rahanami marha jabuan pakon naburu nalegan kumbani bangsa pangisini nagori on tapi tene adong ope siarap konon bani Israel agi sonari halani ai mambahin padan mahita hubani nebatatta laho palahohon sagala naburu on apa dakdanak ni sadea romban hubani rosuh ni uhurni tuan nami apa rosuh ni sagala na marhabiaran bani titah ni nebatatta maningor romban hubani titah aido bahenon jongjong kon hamma ay hamdo sidalan kon ay anjaha ihasomani hanami peham tengerma uhurmu horjahon hamma ay dopai jongjong ma si Esra
anjaha ipabijama pangituai ni malim halak lepi pakon ganup Israel pabua nama ningon bahenon ni sadea do songon nadop hinatahon ai. Jadi marbijama sadea. Dupai lahoma si Esra hun lobe ni rumah ni Nebata, masuk ma ia hu kamar ni si Johanan anak ni si Eliasib, anjaha ijai ma ia saberngin ni ai, seng mangar ruti barang minum bah ia, ai pusok do uhurni, halani pangoseon ni halak, namulak hun habuangan ai. Dupai isuruh ma maning tingkon ijuda pakon Jerusalem kubani haganuk halak na tarbuang, naduk mulak ai, maningon martupu sadea hu Jerusalem. Anjaha barang ise na soroh hujai ibagas tuluari, romban kubani haputusan ni si pambubai pakon pangituai, maningon siap konon do sagala ugas-ugas ni, anjaha maningon pabalion ia kumbani tupuan ni halak na tarbuang ai. Jadi martupu maganuk dalahi hun Juda pakon Benyamin hu Jerusalem ibagas na tolu ari ai maari 20 bulan siah. Hundul maganuk bangsa ai ialaman ni rumah ni Nebata, hitir-hitir halani persapan ai pakon halani udan doras. Dopai jongjong ma malim Esra ninima dopak sadea. Baggal do dosa nasyam, ai buat nasyam do boru naligan, gabi tambah nasyam do marhite ai salah ni Israel. Ai pe, sabat kon nasyam ma dosa nasyam ai kubani Jehovah, Nebatani okung nasyam, anjaha hordaw nasyam ma rosuhne, sirang manasyam kumbani bangsa ni tanoon, pakon kumbani naboru naligan. Jadi balusi tupuan ay maganuk marhite sora nagugo. Ay matongon, songon hatamu ay mahordahanon nami. Tapi buay tumangdo bangsaon, anjaha musim udan ma, seng tartahan halak jongjong idarat on. Anjaha seng horja sisadari barang si 2 ari on, ay baggal tumangdo palanggaran nami pasal on. Mahua kopala nami matading gatih ni ganuk tupuan in, jadi maningon ganuk mahalak na ihutatta, naduk membuat boru nalegan roh bani panorang naduk tinutuhon, rak pakon pengituai pakon panguhum ni ganuk hutaai, rosi surut hun batta ringis ni Nebata, halani dosaon. Pitah si Jonathan, anak ni si Asael, pakon si Jehasia, anak ni si Tikwado na malawan ai, anjaha si Mesulam pakon si Sabbetai halak lepi ai mangapiti sadea. Jadi ibahin halak na tarbuang ai ma sonay, ipilih sesrama di bahalak, kopala-kopala ni marsa sa opung, kumbani ganup ginopar ni opung ni Bey, anjaha ganup sadea tarsobut guran ni, martupu ma sadea arisada bulan 10, laho mamareksa pahara ai. Jadi marujung ma persapan ai ibain sadea pasal ganup dalahi na membuat boru nalegan rosi arisada bulan sada. Jupah ma humbani anak ni Malim na membuat boru nalegan, humbani kinopar ni si Jesua, anak ni si Josadak, pakon sanina ni si Maasea, si Eliezer, si Jari pakon si Kedalia. Palado ipadan kon sadea, maningon paulakon ni sadea do parinangon ni sadea ai, anjaha galang konon ni sadea sada biri-biri tunggal bahen galangan persalahan. Kumbani kinopar ni si Immer, si Hanani pakon si Sebaya, kumbani kinopar ni si Harim, si Maasea, si Elia, si Semaya, si Jehiel pakon si Usia, kumbani kinopar ni si Pasur, si Elio Enai, si Maasea, si Ismael, si Nataneel, si Josabat pakon si Eleasa, kumbani halak lepi, si Josabat, si Simei, si Kelaya, Aima si Kelita, si Petaya, si Juda pakon si Eliezer, kumbani pandoding, si Eliasib, kumbani si Jaga horbangan, si Talum, si Telem pakon si Uri, kumbani halak Israel, kumbani anak ni si Paros, si Ramya, si Jisia, si Malkia, si Miyamin, si Eleazar, si Hapsia pakon si Benaya, kumbani kinopar ni si Elam, si Mataya, si Sakaria, si Jehiel, si Abdi, si Jeremot pakon si Elia, kumbani kinopar ni si Satu, si Elihonai, si Eliasib, si Mataya, si Jeremot, si Sabat pakon si Asisa, kumbani kinopar ni si Bebai, si Johanan, si Hanaya, si Sabai, si Altai,
kumbani ginopar ni si Bani, si Mesulam, si Maluk pakon si Adaya, si Jasub, si Seal pakon si Jeremot, kumbani ginopar ni si Pahat Moab, si Adna, si Helal, si Benaya, si Maasea, si Mataya, si Besaleel, si Binui pakon si Manase, kumbani ginopar ni si Harel, si Eliezer, si Jisia, si Malkia, si Semaya, si Simeon, si Benyamin, si Maluk pakon si Semaria, kumbani ginopar ni si Hasum, si Matnai, si Matata, si Sabat, si Elipelet, si Jeremai, si Manase pakon si Simei, kumbani ginopar ni si Bigwai, si Madai, si Amram, si Joel, si Benaya, si Bedea, si Keluhu, si Wanya, si Meremot, si Eliasib, si Mataya, si Matnai, si Jasai, kumbani ginopar ni si Binui, si Simei, si Helemia, si Nathan, si Adaya, si Maknatbai, si Sasai, si Sarai, si Asareel, si Selemia, si Semaria, si Salum, si Amaria, si Joseph, kumbani ginopar ni si Nebo, si Jesiel, si Matithia, si Sabat, si Sebina, si Jadai, si Joel, si Benaya. Haganub sadea membuat boru nalegan, anjaha ipalau sadea ma sadea rapakon dakdanak ni sadea.